khusus ya kangge Bang Jalil yang punya pedagang es Bang Jalil. Pada ketinggalan kangge Bang Oji Mama Lura yang punya LDR. Asik. Bos Uya, Bos Uya, Bos Uya, ditanggung jawab Bos Uya, dikasih sayang, yen laki mangkat kerja, nok eka jarang ning omah. Kanggo Bos Uya, Bos Uya, Bos Uya, anak ditinggal miang. Boke gentayangan yen lati balik dorong sering adusi sedang bayu boke lunga-lunga. Mobil khusus ya buat ladies Jakarta Utara yang punya jalan lupi dan juga orang tinggalan ya buat Bapak saya ibu baik, bapak tuan rumah dan ibu tuan rumah sekeluarga. Oke Bang Oce yang punya bandar KTP. Lumayan, sewu aku tunggu selamat. Anak durung adus, emboke wis capcus, ora sok begawe. Bos terus dulu ya buat bapak tuan rumah dan ibu termasuk keluarga. Laki dadi rapi nyetrika bonek lan nyuci tugas sing rapi angger dicoba lagi kasih sayang yen lati mangkat
khususnya